Hadi bakalım sıra sende. Babacım bu ne? Yerde lan var. Yerde lan var. Aa! Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Sakın düşme. Düşme, düşme, düşme. Talha düşme oraya. Talha ya, Hayır. Talha, hayır. Lavabonun içine düştü. Talha buraya gel. Gelsene buraya. Çık yukarıya, çık, çık, çık. Babacım. Yerde lav var. Şimdi sen şuradan karşıya geçiyorsun, tamam mı? Hadi. Yastıkların üstüne bas ama. Hayır. Hayır, ne yapıyorsun? Hayır, olamaz. Yapma öyle. Talha, Ne hayır. yapıyorsun? Kalk, kalk Kenara anneciğim, git. kalk. Lav var orada, kenara git. Kaç anne, kaç, kaç, Kenara git. kaç anneciğim. Kenara git. Ben tuttum. Ben geçiyorum şimdi. Ben geçiyorum. Ben geçiyorum. Evet babası, hadi bakalım hop. Aman dikkat, dikkat. Dengeni bozma. Dikkat, dikkat, dikkat. Aa. Gel hadi. Gel. Babacım gelsene. Düştü. Hayır, lavın Hayır, lavın içine içine düşme. Oradan düşme. gel. Oradan Biraz gel. da- Bir kere orası. Çabuk, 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 çabuk. Aa! Kurtuldu. Talha kurtuldu. Talha kurtulduk. Ne yapıyorsun Talha? Orada lav var. Kenardan geç. Kenardan, kenardan. Kenardan dolaş. Kenardan dolaş. Oğlum oradan gitme, buradan üstünden Hayır gelsen anneciğim, ya. anneciğim, anneciğim. Sen bana şaka mı yaptın? Talha bana şaka yapmış, lavın içine düştüm diye ya. Talha şaka yapmış ya. Talha ya. Seni gidi seni ya.